Koj twb tau siab ntau hauv. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj mus ua si nrhiav daiv nrhiav nkawj na. Peb muaj plaub tsib leeg na, tab tom txiav ko xub no, mus xauj ib xub nkawj nyob pem no, puag pem no na, pem luag teb pem, pem tsob ntoo qhuav qhuav ntawm saum toj. Ib pliag mus txog pem seb puas pom na. Lawv kom tuaj nrhiav pem, lawv pom ib xub nyob pem no. Cov khoom cov no xwb na. Nqa kaus mom lub cav, ces nqa ib ce khaub ncaws tib naj thiab ib co khaub ncaws hnav thab npab das xwb na. Pliag mus txog pem seb puas pom na, yog tias pom no mam li muab thiab seb zoo cas na. Nce theem no los saud ntag na. Xub daiv peb muab ntawd ces kuv mam tso nej saib lawm. Nyob tauv nroj no kiag ntag, nyob kiag no hauv ntag. Twb ya ya los no. Nyob kiag hauv tauv nroj ka la mas hauv no ntag. Mas peb yuav mus khawb seb zoo cas lawm. Qhov nej pom ntawm no yog tab tom hnav khaub ncaws npaj yuav mus khawb daiv. Los txog has tseem dai daj vog ces peb muab koj pov tseg dhia peb lawm. Tej teg tshab plaws ces tus peb tsis hnyav cuag tab koob. Lub qhov no yog lub qhov uas xub daiv nyob, tab tom tawm ib tug los txog ntawm lub ncauj qho lawm na. Lub qhov loj zog lub qhov kab npis xwb, cov pleb los muaj tsawg tsawg xwb. Cov daiv no yog thwb daiv daj duav, kuj tsis yog daiv daj kiag thiab na. Cov pleb yeej tsawg tsawg li no xwb, thwb daiv no yeej tsis tshua vam, ces yeej tsis tau muaj coob li thiab. Ntsia no ces los sib sib xwb na, tau ib tug tuaj ntawd thiab. Ya sib sib, ya mus lawm, ces cov los los kuj los sib sib ntev ntev mas los ib tug xwb. Zoo li no xwb xyov puas vam li tsis vam li, tiam sis nyob rau daim teb zaub nyuj lawm, ces yuav tau muab khawb na, rau qhov yog tsis khawb vam heev los kuj tuaj luaj cov zaub no tsis laib lawm thiab. Ces yuav tau muab khawb, npaj npaj tau tuaj txog lawm thiab ces muab khawb rau peb sawv daws saib seb zoo li cas, puas muaj nas los tsis muaj, puas muaj me nyuam hauv pes tsawg daim nas na, puas vam los tsis vam. Ntev no twb tsis pom los ib tug li ntshe tsis vam heev. Txawm zoo li cas los sawv daws saib ua ke na. Yuav rho xuab khawb, cov av no av phom phom xwb, ntsia no av phom phom, ntuj los los nag thiab ces av yeej phom phom xwb, rho xuab khawb rho xuab hlib seb nyob ho tob na. No tab tom tawm ib tug tuaj ntawd thiab, rho pas tsum seb ya lawm. Tam sim no ya ya los qee tus los ntsaus thiab na. Ces npaj khawb na ntawd na, npaj khawb muab rab xuab khawb seb nyob ho tob, nyob tob los nyob ntiav, seb puas vam na. Yeej cov los ces yeej tsis nkag hauv qhov lawm, muaj qhov khawb txhub na ntawd na. Khawb lub qhov txhub lawm ces ya los ces ya los lwm, ya los lwm yus lawm xwb ntag lauj. Tam sim no ya li le lawm xwb ntag na. Ib sab tes khawb xwb yeej lam npaj kawg thiab na. Los coob zus coob zus li lawm tam sim no na. Tam sim no khawb tshab plaws rau hauv lub qhov uas nws nyob lawm na, tshab plaws rau lub qhov dav dav nws nyob, txog kiag daim nas lawm na, daim nas pluag li no na. Muaj ib daim nas xwb, tab tom ua daim thib ob. Ces cov maum dais ces yeej ya li les pawg lug li qhov sawv daws pom no na. Tsis tshua vam heev, kuj foob tsawv thiab tab sis tsis tshua vam heev. Ces cov maum dais muaj li 20 30 tus, ya li les li qhov sawv daws pom ntawm no na. Kuj txaus nrhiab kawg thiab. Cov dais no tsis tshua vam no, cov dais no yeej vam li no xwb. Tseg ntev no tej zaum kuj muaj li thaj tsam peb daim nas thiab. Tab sis mas nyob hauv tej zaub nyuj lawm, lawv mus luaj tej zaub nyuj ces lawv luaj tsis tau qhov no li no ces muab khawb na. Tau lawm ces so na, so tab sis cov dais no yeej ya heev kawg kiag, tsis tsum li yeej caum yus los deb li deb xwb na. Rau qhov yus nqa nws daim nas nqa nws cov me nyuam lawm ces nws yuav caum yus li no los do do thiab tsis muaj hav zoov thiab ces xyov nws yuav caum deb npaum li cas li na, ib tsoom phooj ywg na. Saib thiab seb nws ho yuav caum mus deb npaum li cas, siv sij hawm ntev li cas na. Heev kawg kiag li na, tsis muaj hav zoov thiab ces cov zaub nyuj no nyuam qhuav txi hauv caug tej xwb ces tsis muaj chaw mus kwm hav zoov li ces nws yeej caum mus deb heev tsis tsum li na. Ntsia qhov no ces yeej twb los deb lawm na qhov no na. Los deb kawg kiag lawm los yeej tseem caum tas zog li no na. Yeej tsis tau tsum li thiab yeej tseem caum tas zog na. Ntsia seb nws yuav caum mus deb npaum li cas tab sis kuj sib zog lawm tam sim no ib txhia rov qab tas lawm. Tshuav muaj li xya yim tus tej xwb. Heev tas zog nrov li les li les xwb na tab sis muab kaw tau suab lawm ces tsis hnov lub suab uas dais ya ntawd lawm xwb na. Tseem heev tas zog li qhov no na, yeej tsis tau tsum kiag na. Twb los deb heev lawm los thaj tsam 100 tawm mev lawm los yog no qhov no na. Yeej tseem lwm tas zog ya tas zog li no caum na. Heev tas zog li thiab yog tseem vam tshaj no mas ntshe yuav khawb tsis laib los yog nyob tsis tau ti ntawd li na. Qhov no kuj yog tsis vam kiag, muaj thaj tsam 20 tawm tus los yog peb plaub caug tus ntawd xwb qhov ntau kawg kiag, rau qhov nyuam qhuav muaj ob daim nas, daim nas thib ob nyuam qhuav pib ua xwb ntsia raws li pas tas khawb ntawd. Ces qhov no twb los thaj tsam 100 tawm mev lawm los nkag tau zoov no, dhau tau hav zoov no seb puas caum ntxiv lawm na. Tam sim no dhau kiag tau hav zoov no ces nws kuj tso tseg lawm kuj tsum lawm. Yog hais tias muaj hav zoov yus chaw hav zoov kiag lawm no ces tej zaum nws kuj caum tsis laib los yog nws tsis caum lawm thiab tab sis tsis muaj hav zoov thiaj li caum, tam sim no nws tsis caum lawm na. Ub, yawg keej kawg nkaus na. Los ntawd ntag na. Ub, laib xub loj kawg li. Sov kawg. Ua zoo cas muaj tej tug tseem lam khawm saum yawg ntaub na.